tingnan nyo guys, oh. Yan, napakakulit yan guys. Oh, talagang malupit. Ayan, oh. Oh, makahubod pa yan guys. Laki ng katawan. Mano talaga sa papa yung siga-sigain talaga. Oh, kita mo talaga. Ah, lupit talaga magsayo guys. Mga bata pa yan, pero pasayawin mo pag matanda na. Oh, tambling-tambling pa. Oh, yan na. Oh, pit. Oh, guys, kita mo yan guys. Lupit talaga magsayaw yan. Wala pa nakatagay-tagay. Oh, lupit ah. Astig. Buriton.